November, chini Tipra Motha Party ni wngwi chini Supremo, chini hani bubagra dagijak. Chini protek block o tini khe deputation tongo. Tinta chini je main demand no twi, kaisa wngkha 125th Amendment Bill no pass khaina bagwi, tei kaisa VC election khaina bagwi, tei kaisa chini koyek mas swkang chwng je Government of India bai Tiprasa Accord khaimani, abono phat phat implement khaina bagwi. Amoni rwgwi chwng tini o jaga o, Julaibari block o, South Tripura, chwng o jaga o chini Julaibari amchaini joto YTF, TWF, Tipra Motha ni leader rok bai chwng tini o jaga phai chini Julaibari block ni je BDO ni thangwi chwng tini chwng deputation rwkha. Chwng belai khe tini kaisa chwng saimung sa Tripura jo choli tongo, abono rwgwi tini o jaga kaisa chwng oro khaimani. Tai chini BDO bai chwng kok salaikha, kok salaimani yagulo bo kaham response rwkha. Ayang o tei chini je TWF, YTF, Tipra Motha kormi rok tongo, chwng sudu oro chini protinidhi rok phaikha, phaiwi chini je main demand tongmani, abono chwng oro phai chwng tini oro chwng joma rw phaikha. Chwng saimano chini Tripura haste o chwng Tiprasa rok chwng deprive wngwi tongo. Tang deprive wngwi tong hwnkha khe kwbangma bosor romwi already VC election biyar pai thangjak, High Court order rijak, phiya ba Election Commission hwntwng je o jagani je government chal tongnai rok hwntwng je borok tabuk kunu uddog naiya je VC election khainani. O VC election wngyani bagwi chwng Tiprasa rok chwng belai tini backford thangjak, chini dabi daba chwng maya wngwi tongo, chwng belai chini je manai chwng maya wngwi tongo abono rwgwino. Tai chini je accord, Tiprasa accord, oro chini kwbangma dabi daba tongo. Chini Tiprasa hamkraini amo bo chwng borok chini implement khaiya wng tongo. Amorokno sanwi chwng tini o jaga o chwng khorang tisalaiwi chwng tini oro Julaibari block o chwng deputation rwmani. Hambai.